Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ibu Wati. Saya sudah terkena batuk sampai berminggu-minggu, namun saya mencoba memberi obat apa saja, nggak ada yang cocok dan belum sembuh juga. Akhirnya saya membeli obat kapsul Curaku. Saya minum 3 kali sehari, 2 kapsul. Setelah minum saya sampai 3 hari, alhamdulillah batuk saya sudah mulai membaik dan sembuh. Terima kasih Curaku.